Galati kawhhran hnenih Paul cakuat bung 3 cang 1 ihsin cang 29 tiang siarnak kan nei tlang pei. Daan maw zumnak so? Galati mi aa rual, zoso a lo polhtu? Jesuh Khrih thinglamtah parih a thihnak cu nan mit ah fiang zetin a cuang a sisi. Hi thil hi i sim hnik uh. Pathian Thlarau nan comi hi daan ih a lo fialmi nan tuah ruangah maw, asilole Thuthang ṭha nan theihnak le nan rinnak in so nan ngah? Hi tluk lawmmam in nan aa maw si? A hram nan thok lai ahcun Thlarau thawn nan thok, a netlam atu ahcun nanmah ih cahnak thawn netter nan tum maw si? Nan nunnak ih nan ton ciami hmuahhmuah thuphan ah maw a can ṭheh? Thuphan cu an si ṭheh lo ding nain Pathian in Thlarau a lo pek ih nanmah lakah mangbangza a tuahmi kha daan ih a lo fialmi nan tuah ruangah maw a si? Asilole Thuthang ṭha nan thei ih nan zum ruangah so a si? Abraham ih thu kha ruat hnik uh. Ca Thianghlim ah Abraham in Pathian a zum ih cuti ih a zumnak ruangah Pathian in miding ah a co, tiah a um. Nan theih dingmi cu Abraham ih tefa ngaingai cu zumnak neimi hi an si. Ca Thianghlim in an zumnak ruangah Jentail mi pawl cu Pathian in miding ah a co ding a si, tiah a rak ti cia zo. Curuangah Abraham hnenah, "Nangmah thawngin mi hmuahhmuah Pathian in a thluasuah ding," tiah Ca Thianghlim in Thuthang ṭha cu a rak than. Abraham in a zum ruangah thluasuahnak a co. Cubangtuk in zumtu hmuahhmuah cu thluasuahnak an co ve ding. Daan thlunnak a rinsantu cu camsiatnak hnuai ih a ummi an si. Ziangahtile Ca Thianghlim in, "Zozo khal daan cabu sungih nganmi vek rori ih a thlun ringring lotu cu Pathian ih camsiatnak hnuai ah an um a si," tiah a ti. Ca Thianghlim in zumnak ruangih Pathian thiamcotermi lawng an nung ding a ti ruangah daan thlunnak in zohman thiamcoter an si lo ti cu a fiang zo. Curuangah daan le zumnak cu pehtlaih awknak an nei lo. Ca Thianghlim in daan ih fialmi vek rori ih a tuah ṭhehtu cu a nung ding a ti. Sihmanhsehla Khrih cu kan hrangih camsiatmi a si ruangah daan ih a thlenpimi camsiatnak ihsin in run suak zo. Ziangahtile Ca Thianghlim in, "Zokhal thing parih thlai a simi cu Pathian camsiatnak cotu a si," tiah a ti. Cuticun Khrih Jesuh ih zarah Pathian in Abraham hnenih a tiammi thluasuahnak cu Jentail mi in an conak dingah le zumnak thawngin Pathian ih tiam ciami Thlarau kan conak dingah a si. Daan le thutiam. U le nau pawl, nitin kan hmuh kan tonmi ihsin tahṭhimnak ka la ding. Thu pakhatkhat ah mi pahnih an lungkim in lungkimnak an tuah tikah zohman in an phiat thei lo ih an bet thei fawn lo. Cuvekin Pathian in Abraham le a tefa hnenah thutiamnak a tuah. Ca Thianghlim in tefa pawl ti ṭongfang a hmang lo. Tefa ti lawng a ti ih a sim duhmi cu mi pakhat a si ih cucu Khrih a si. Ka sim duhmi cu Pathian in Abraham thawn thukamnak a tuah ih cumi cu thlun suak dingah a tiam aw. Kum 430 hnu ih pekmi daan cun Pathian thukam cu a phiat thei lo, a thutiammi khal a lakah a cangter thei fawn lo. Ziangahtile Pathian ih laksawng cu daan ruangah a si ti a si ahcun amah ih thutiamnak thawngin a si lo tiah a cang ding. Sikhalsehla Abraham hnenah Pathian in laksawng a peknak san cu a hnenah thutiamnak a tuah zo ruangah a si. Cuti asile daan ih ṭhathnemnak ziangso a si? Daan cu sualnak timi hi ziangso a si ti langternak ah a si ih Pathian ih tiam ciami Abraham ih tefa a ra thlen tiang um ringring ding ih pekmi a si. Daan cu vanmi pawl ih pekmi a si ih vanmi le minung karlak ah palai pakhat a rak um. Asinain mi pakhat lawng hna a ṭuannak ahcun palai um a ṭul lo. Pathian cu pakhat lawng a si. Daan ih tumtahmi. Cuti sile daan le Pathian ih thutiam cu an kalh aw maw si? Kalh aw hrimhrim hlah. Ziangahtile minung hnenah nunnak pe theitu daan rak um sehla, cuih daan thlun in Pathian hmaiah thiamcoter an si ṭheh ding. Sikhalsehla Ca Thianghlim in leilung pumpuluk hi sualnak huham hnuai ah a um a ti. Curuangah Jesuh Khrih rinsannak thawng lawngin tiamciami Pathian ih kammi laksawng cu a zumtu hnenah pek a si. Asinain zumnak tikcu caan a thlen hlanah cun daan in thawngtlami bangin in hreng tar. Cumi cu rinnak a suah hlan sung a si. Curuangah rinnak thawngin Pathian hmai ih thiamcotermi kan si lehnak dingah daan cu Khrih a rat hlan sung ih, daan cu Khrih a rat hlan sung in khortu a si. Atu cu rinnak a ra thlen zo ruangah daan cu in khortu a si nawn lo. Rinnak thawngin nan zate in Pathian ih fa nan si ih Khrih Jesuh thawn nan pehzom aw zo. Khrih thawn pehzom awknak sungih hnimmi nan si zo ih atu ahcun Khrih nunzia thawn nan thuam aw a si. Curuangah Judah mi le Jentail mi tiah thleidannak a um nawn lo. Sal le miluat karlak ah siseh, nunau le mipa karlak ah siseh, thleidannak a um nawn lo. Nan zate in Khrih Jesuh thawn nan pehzom awknak sungah pakhat nan si. Khrih ta nan si ahcun Abraham ih tefa nan si ih Pathian thutiam cia vekin a rocotu nan si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaitu zate hrangah Pathian a thar thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.